¿Y para? Sí, vamos a cantar el siguiente himno. Himno número 35 titulado A Dios demos gloria. Himno número 35. A Dios demos gloria, pues grande es Él, su amor es inmenso y a su Hijo nos dio. Quien fue a la cruz nos sufrió muerte cruel y así de los cielos las puertas abrió. Da gloria al Señor, oiga el mundo su voz, da gloria al Señor, nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre y a su Hijo Jesús y démosle gloria por su gran poder, por darnos la vida, su sangre vertió. Jesús al creyente es promesa de Dios. El vil pecador que de veras creyó, en ese momento perdón recibió. Da gloria al Señor, oiga el mundo su voz. Da gloria al Señor, nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre y a su Hijo Jesús y démosle gloria por su gran poder. Dios es el Maestro potente hacedor, y grande es el gozo que Cristo nos da. Mas nuestro asombro será aún mayor al ver a Jesús que en su gloria vendrá. Da gloria al Señor, oiga el mundo su voz. Da gloria al Señor, nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre y a su Hijo Jesús y démosle gloria por su gran poder. Sí. Y la manera también de dar gloria a nuestro Señor es por medio de las alabanzas. Por eso es muy importante que aquellos hermanos que se encuentran alrededor de la iglesia puedan tomar asiento, así todos juntos demos gloria a nuestro Señor por medio de ¿qué? De los himnos, ¿no? Porque el culto, ¿desde dónde inicia? ¿Desde la prédica o desde las alabanzas? Sí, entonces todos juntos debemos aprender esa parte, ¿no? A tener consideración de las alabanzas para el Señor. Vamos a cantar el siguiente himno. Busquemos el himno número 81. Y este himno titula El Señor es muy precioso. Himno número 81. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Y muy clarito dice este himno, ¿no? El Señor, vida eterna nos dio. ¿Por medio de qué? De su gracia, ¿no? El perdón de pecados. Así está escrito en el libro de Efesios, ¿no? Él vino para hacer perdón de pecados, dice, ¿no? Vamos a leer, de cantar el siguiente himno. Vamos a cantar el himno número 123. Todos juntos busquemos el himno 123. La paz verdadera en mi corazón, nunca nadie la puede quitar. En mi corazón el Señor es Salvador, oh, sin Él no puedo vivir. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. En el mundo no hay paz, solo guerra y dolor, y la gente vive con temor. Hasta que regrese el Señor de paz, la guerra no terminará. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. Sí. En la Biblia cuenta muchas parábolas, ¿no? Historias de personas que pudieron encontrarse con Jesucristo, con la palabra, ¿no? Y me imagino, creyendo esa palabra, que muchos que aquellos se encontraron, una vez que se podían encontrar con el Señor, ¿será que seguía su vida igual o no podía vivir sin el Señor? No podía vivir, ¿no? Así también nosotros hemos hallado la gracia de nuestro Señor. ¿Cómo están, hermanos? Les damos a todos la bienvenida a la casa del Señor, el participar juntos, una fiesta especial, ¿sí? Los hijos de Dios, dice la Biblia que es mejor estar en la casa de Dios, amén. Que un día en la casa de Dios vale más que 1000 días afuera, ¿no? Entonces, para nosotros la vida es la palabra de Dios, amén. El siervo de Dios ha venido desde Corea, ha dado un viaje bien largo y ha venido a compartirnos la palabra de Dios. Amén, hermanos. Y estamos contentos, agradecidos por estar aquí también junto con ustedes. Que el Señor los bendiga a todos. Esperamos que la palabra se establezca, ¿no?, en la vida de cada uno de ustedes. Primero, quiero invitar al pastor Daniel Toro, quien va a dirigir la oración por este servicio especial. Adelante, pastor Daniel Toro. Buenas noches, hermanos. Estoy agradecido, ¿no?, esta noche Dios me permite hacer la oración. Por favor, inclinemos nuestros rostros y vamos a orar. Señor, te damos gracias, Señor, esta noche, por darnos, Señor, la dirección, poder recibir la palabra de Dios, rechazando todo pensamiento que viene a nuestra mente. Usted sea dirigiendo esta noche este servicio especial. Estoy tan agradecido por la vida del pastor Choi, quien esta noche compartirá la palabra. Que a través de esta palabra pueda trabajar grandemente en nuestro corazón. Que no sea solamente una emoción temporal, sino que pueda ser guardada en nuestro corazón, porque eso edifica a la iglesia. Es tu palabra la que da vida a los muertos, Señor. Así como Lázaro se encontraba ya 3 días muerto ya. Ya no había ninguna esperanza. Ya todos decían, ya llegaste tarde, Señor. Pero el Señor nunca llega tarde, Él siempre llega a tiempo. De repente muchos están pensando, ya mi problema no se va a solucionar. Pero Jesús tiene la palabra. Él dice, levántate, Lázaro, sal fuera. Y enseguida el que había estado muerto se levantó. Señor, para ti no hay nada imposible. Tú eres aquel que puede levantar de los muertos, Señor. Bendiga a la iglesia, bendiga a los siervos de Dios que llegaron en representación, Señor, de Corea. Estamos tan agradecidos, Señor, recibir la vida de los siervos. Bendice esta reunión, este servicio especial, todas las presentaciones. Le agradecemos, Señor. En el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén y amén. Gracias. Bien, hermanos, han venido para regocijarse. Amén, ¿cierto? Con la palabra del Señor. Tenemos un programa especial en este evento, en este servicio especial. Tenemos la participación del pastor Marcelino Tinta, de la Iglesia de la Cena del Señor, la pastora María Luisa Aramayo, de la Iglesia Generación de Fuego, y los hermanos también, ¿no?, de las iglesias que están participando. Esperamos que el Señor bendiga, ¿no?, a cada uno de los participantes. Primero tendremos una presentación teatro musical de la iglesia Shaddai MBN. Ellos van a hacer un teatro, se llama Nadie te ama como Jesús. Adelante. Yo era su amigo, o al menos eso creo. Él sabía que de verdad lo amaba, aunque mis acciones le decían lo contrario. Al principio nunca pensé llegar tan lejos, solo me dejé llevar por el momento donde mis malas decisiones lo traicionaban. ¿Por qué no me detuve? Fueron tantas oportunidades que tuve de hacerlo bien y demostrarte que sí me importabas. Entiendo por qué no alcancé el valor para no fallarte, pero te fallé y ya es tarde. No puedo hacer nada, ahora mi vida perdió el sentido. Te perdí y te perdí para siempre. Entonces, ¿de qué me vale vivir? ¡No! ¡No se lo lleven! ¡Todo esto es un error! ¡Señor, perdóname! ¡Por favor, no se lo lleven! ¡No! Tú conoces a ese hombre. ¡No! ¡Yo no lo conozco! ¡Jamás lo he visto! Pero si yo te he visto con él. ¡Cállate! ¡No! ¡Yo no lo conozco! ¡Claro que sí! ¡Tú eres uno de ellos! ¡No! ¿Y ustedes? ¿Qué me están viendo? ¡Oye! ¡Cálmate ya! ¡Suéltame! ¡Por tu culpa él se muere! ¡Tú lo vendiste! ¡Tú lo traicionaste! ¡Y tú lo negaste! ¡Tú también le fallaste! ¡Y ustedes también! ¡Piensan que en su vida y lo niegan! ¡Lo buscan por interés! ¡Se aprovechan de lo que él tiene! Todos le ponemos precio a su amor. No le damos valor. No lo merecemos porque todos le fallamos. ¡Guardias! Él caminaba con amor. Y ese amor era tan fuerte que cargaba el peso de una inmensa cruz. Entonces, ¿cómo señalar, cómo juzgar o criticar a una persona cuando nadie nos ama como Jesús? Él, negándose a sí mismo, no buscó otro modo. Dio su cuerpo, dio su alma, dio su sangre, entregó todo por ti. Porque te amaba a ti aún sin conocerte. Cada gota de su sangre dio por ti para salvarte. Dime, Quien siendo inocente condenan a muerte, lo hace únicamente para que nadie pueda condenarte. Desnuda completamente, una vergüenza suficiente como para que hoy no tengas de qué avergonzarte, ¿entiendes? No hay ningún pecado que Jesús no haya pagado. No hay pecado que pueda limitarte a ser perdonado. Perdonado como el ladrón a su lado fue salvado, salvado para que entiendas que nadie como él ¿Quién te me ama. ama así? Que me amaste sin reservas, oh Cristo, tu sufrimiento, tus heridas me demuestran tu amor sin fin, precioso Jesús. Tal vez fallaste y caíste, tal vez lloraste, pero no te rendiste, seguiste y te levantaste, una voz oíste, dijiste que fue de alguien y no entendías, porque a tu lado no había nadie, tú no lo veías, pero él te veía cuando pensabas que te escondías, él aún más te seguía, tampoco sabías que en el momento él te hablaría y te diría, te amo como nadie más lo haría. Quien muere por aquellos que un día lo mataron, quien decide amar por siempre aun cuando negado fue. Se niega para aceptarte, se vende para comprarte, él muere y resucita para siempre amarte. Él muere por aquellos que un día lo mataron, él decide amar por siempre aun cuando negado es. Él quiere verte feliz y su amor no lo condiciona, aunque no entiendas, no hace acepción de personas. ¡Déjenlas pasar! Padre, perdónalos, porque no saben lo que hacen. Ya, sáquenlas. ¡No! ¡No! Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu. Cada vida, cada alma por su sangre derramada fue clavada, pagada, perdonada, porque él te amaba, y nadie te amaba, y tú no le amabas. Su último respiro fue de amor para que te salvaras, amor que fue amor, que es amor, que permanece siempre, amor que es firme, amor que es fuerte, amor hasta la muerte, amor sin condición, sin distinción, a quien seas tú demostrado en la cruz. Nadie te ama como Jesús. Que me amaste sin reservas, oh Cristo, tu sufrimiento, oh, tus heridas me demuestran tu amor sin fin. Quien me ama, quien muere por aquellos que un día lo mataron, quien decide amar por siempre aun cuando negado fue. Se niega para aceptarte, se vende para comprarte, él muere y resucita para siempre amarte. Él muere por aquellos que un día lo mataron, decide amar. En la presentación de la iglesia, de los jóvenes de la iglesia El Shaddai Cortés, con el tema Nadie te ama como Jesús. Es, viendo, ¿no? Se ve el mensaje, lo que nosotros somos, lo que nosotros hacemos, hasta dónde podemos llegar, y muchas veces defraudamos, ¿cierto? Y el Señor Jesucristo no defrauda a nadie. Bien, hermanos, tenemos ahora la presentación especial del grupo folclórico Pueblo de Dios. Ellos van a tener el tiempo para dos alabanzas. Con fuertes aplausos. Buenas noches, hermanos. Sí, nosotros hemos hallado gracia, ¿no? Porque una vez este pastor dio promesa al hermano Celso que íbamos a ser un grande grupo, ¿no? Y ahora este tiempo ya no solamente él, sino 5 hasta 6 miembros, ¿no? Y eso es la gracia, ¿no? Porque por la promesa estamos avanzando. Le damos bienvenido a todos los hermanos que también nos visitan por primera vez. Vamos a tocar dos alabanzas, la primera titulada Por el Camino de Seipe Preda, y este tema es una composición de nuestro grupo. Yo te responderé. Muy bien, un aplauso para el Señor. A través de la alabanza, nuestro corazón se prepara para escuchar la palabra de Dios. Amén, hermanos. Esperamos que ustedes también, así con ese ánimo, ese gozo, reciban también la palabra del Señor, que la palabra del Señor es la alegría de nuestra vida. Amén. Bien, ahora tenemos la última presentación especial. Tenemos el coro Esperanza. Ellos también van a cantar la alabanza para el Señor. Con fuertes aplausos, les recibimos. Cierto como el aire que respiro, tan cierto como en la mañana se levanta el sol, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí, se siente su presencia entre nosotros. Yo sé que está cambiando muchas vidas hoy por medio de su espíritu de amor. Por medio de su espíritu de amor. Por medio de su espíritu de amor. Bien, hemos escuchado ya las presentaciones y estamos con el corazón muy animado, ¿cierto?, para recibir la palabra del Señor. Amén, hermanos. Yo les quiero dar una recomendación. En el momento que estamos escuchando la palabra del Señor, el pastor siempre hace preguntas. Y ustedes tienen que responder. ¿Tienen que? Responder, sí. Entonces, cuando nosotros respondemos, estamos conectados con el expositor. Amén. Y su celular, por favor, pueden ahora ponerlo en modo silencio o vibrador, o si no, mejor lo apagan para que puedan concentrarse en escuchar la palabra del Señor. Amén, hermanos. Sí. Comentarles también que este servicio especial se está transmitiendo por Facebook y por YouTube. Se está traduciendo en guaraní, en aymara, en quechua, y también se está transmitiendo por radio satelital, Tupac Katari, ¿sí? Entonces vamos a recibir ahora al pastor con fuertes aplausos. Y paykunaman jina chanta ripusqanku chay phisqata hap'isqa chay talentosta chay Pay negociaspa kasqa paywan. Pay 5 talentos nisqatawan. Kay siervo kaspa phisqatawan poqochisqa chanta si hamuytawan chay dueño cuentata mañaspa kasqa chay phisqa talentos phisqatawan chay iskay talentos qosqa chaypis iskaytawan qosqa chanta chay ujnintaq mana chanta nisqa Señorniy qan iskay talentosta qan qowanki iskay talentostawan noqa ganaspa kani uj chhikapi qan fiel churawanki ayaykuy chay kusikuyman chay Señormanta chanta chayamullasqataq chay uj talentomanta Señorniy noqa rejsirqayki duro kasqaykita hina chanta maypicha tarpunki y maypicha mana churaspa karqankichu noqa manchikuspa karqani chay talentota pakayuspa karqani hallp'a ukhuman chay talentota quwasqayki chayta chanta Señor nisqa kutichisqa qan kanki uj siervo sajra mana yachayniyuq chayrayku uj ciego hina maypichus mana qan churanaykita churarqanki chayrayku qan chay qullqita qospa chay banquerosman quwaj karqa chay entonces qan hap'iqawaj karqa paykunamanta chay interesta entonces chaymanta qhechusunchis chay talentota y qosunchis chaypicha tiyapun chay talentos chunka chayman imaraykuchus paypata tiyapun chay picha mana kapun chayta chayqa entonces chay siervo mana ruwajta entonces wich'una chay laqhaman y chay waqay chay kirus k'arunankukama agrasaspa kaychis kay paqarinpi visitaspa karqayku chay Palmasolapi as 8000 personas hina kasarqanku chaypi kunan día yaykuspa karqanku chay hatun salón chay 200 runas chayman yaykuspa chay penalman chay pabellón tawapi chayta qhawaspa kasarqani chanta asientispa hina karqani chaypi karqa as chay cárcel Coreamanta nisqa as uj hina chay p'achankupis imaynataq karqa imaynataq uj hina karqa Coreapi mana atinkuchu chay penalpi negociayta hina kaypi cigarrillotapis venday atinku chay parrilla chaypipis tiyan chanta chay parrilladata hina churaspa chay khuchimanta hina chanta zapatostapis vendespa karqanku achkha vendejkuna chaypi karqanku kasqanku chay askha vendedores kasqanku chaypi vendejkuna paykuna mana hawamantachu kanku. Ajinata paykuna ukhupi negociota ruwaspa ajinata chay tiemponta usuchispa kanku. Chayrayku hamuspa chay familiaresninmanpis chay paykuna familiasnin invitaspa chay mikhunasta ima mikhuspa karqanku. Chanta parlaspa paykunawan chanta kutirikuspa karanku wasinkuman. Coreapi mana ajenachu chay cultura nisqa ujinamantataq. Chantapis tukuy chaypi kaqkuna uj p'achallata churakunanku tiyan chay Coreapi llaqtapi. Kaypi mana kapunchu chay uj p'achallata hina chay uj uniformeta hina churakunankupaq. Imaraykuchus sapa llaqtapis ujina Kay penal ukhupi tiyallantaq chay policías, chay encargados nisqa. Kunan diapis tiyapuspa kawarqayku chay reunión chay coronelwan. Noqa invita apay cenata invitawayku pero mana tiempo kaqtin mana atikunchu. Niraj Boliviaman hamusaqtiy noqaypata kapuwarqa asmanchikuy hina. Manchikuy La Pazman ripusaq chay entonces manasin atisaqchu chay samayta imatataq ruwasaq nispa. Kunan kay Santa Cruzpi a 600 metrospi hina kasan ichari. Chanta ripusaq q'aya risaq La Pazman chay 4000 metros sobre el nivel del mar nisqa. Pero kaypiri as sumaqllata kaspa kasanipis. Q'ayari risaq La Pazman. Noqa piensarikuspa karqani aswalaqllasina La Pazpis Santa Cruzpis. Chayrayku kaypi Pastor Andrés Lim nispa niwarqa. Noqa ñawpaqta confundikuspa karqani Santa Cruz 2000 metros sina, pero Pastor Lim nispa nirqa kaypi manas 2000 chu kaypi 600 lla nispa. Chayrayku kaypi allin fácil samanapis. Chayrayku noqa confundikuspa karqani chari. Noqa yachayman karqa chay mana 2000 metros kasqanta mana sina samay atiymanchu karqa allinmanta. Ajinata kay cultumanta pastor ninwanqa uj pastilla tiyan uj soroqchipil nisqa chayta ujta tomayunay tiyan uj tutapi. Q'ayan avionman wicharishaqtiy niraj wicharishaqtiy ujta tomay ujyaykunay tiyan nin. Ajinata chay tableta hina funcionananpaq kay cuerpo ukhupi 7 horasta. Chay La Pazpi kasaqtiy sapa 8 horasmanta ujyanay tiyan nin chay tabletata. Yachasaqsina visitaspa La Pazta. Uj kuti noqa rispa karqani Colombiaman, Colombia llaqtaman. Chay wasi pastorespata chaypi karqa uj estanque hina. Chay tanque oxigenomanta nin achay. Chanta mana samay atis chay entonces willanay tiyan chay rato. Noqari sumaqlla kasarqani chay Bogotá llaqtapi. Noqapis allintasina kakusasaq La Pazman chayaspa allinllasina kasaq. Ichari? La Pazpi as mana allinchu kanqa chayri entonces Santa Cruzpi qhapakusaq. Ichari? Manachu t'aqllarikunkichis? Kay tardepi kapuwarqayku reunión ministroswan. Chay serviciomantawanpis chay reunión ministrosmanta mana puñuspalla kasasqayku. Mana noqa as puñuy atillanichu. Imaraykuchus Coreapi chay 13 horas as diferencia. Kunan paqarin tutamanta chamuspa karqani. Noqa munarqani parlallaytapunin. Pero pastores kaymanta paykuna puñuytaña ch'utusarqanku. Astawan parlarisunchis. Ajinata sapa ratumanta Dios tata qoyku tiempota, entonces parlarispa kasayku. Kunan noqa Bibliamanta parlarimunaychis. Kay parlarispa kanchis, kay ñawrispa. Uj dueño kasqa, ikapusqa wawasnin viajaspa waj llaqtaman qosqa paypata kasqanta. Uj siervoman qosqa 5 talentosta, uj wajmantaj qosqa 2 talentosta, ujmantaj qosqa uj talentota. Chay uj siervo hap'iqaspa chay 5 talentosta, ima sonqowantaq señor niyqowan kay 5 talentosta nispa hap'iqasqa. Ajinata pay negociamusqa y chay 2 talentosta hap'iqasqa chaypis negociallasqataq. Chay ujnin chay uj talentota hap'isqa chayri. Chay 5 talentos hap'isqa chay negociasqa qan imatataq ruwanki? Mana ancha yachanichu qan imatataq ruwanki? Noqapis mana atispa hinanichu imaynatas ruwanayta nispa parlarikusqanku paykuna ukhupi. Kutimunqa chay 5 talentostawan kutimuqtin yachasunchis imachus kasqanta. Chay ratupi chay uj talentota hap'isqa chay parlasqa. Mas allinchu sientikuni. Mana entiendeyatinichu señorta. Imaraykutaq noqaman qospa kawan uj talentollata. Y wajmantaq qospa kasunki 2 talentosta. Ujmantaq qospa kan 5 talentosta. Mana entiendeyatinichu. Noqa riqsini sumaqta señorta. Chay uj prejuicio hina chaqamanta kasqa. Pasaykuspa chay tiempota chay 5 tiempo pasasqamantawan chay 5 talentosta hap'isqa chay 5 talentosta apamusqa. Chayrayku paykuna iskayninku qhawasqanku chay picha hap'iqasqa chay 5 talentosta paypata 10 talentoswan chamusqa. Imatataq qan ruwanki? Piensarikuspa imaynataq chay sonqon señorpata. Pay qospa karqa 5 talentosta negocianaypaq, entonces noqa ganaspa karqani 5 talentostawan, chayrayku apamusqa 5 talentostawan chayachisqa. Imaraykuchus chay ujninri chay 2 talentosta hap'iqasqa chayri. Pay decidinan karqa noqa chay 5 talentosta hap'in chay 5tawan multiplican ujninri uj talentollata hap'in mayqantataq qhatisaqri nispa tapurikusqa. Qhatiqasaq mejor chay 5 talentosta apan chayta imaraykuchus payman sumaqta rin nispa nisqa. Ajina kikillanmantataq chay 2 talentota hap'isqa chay lluqsiytawan negociasqa 2 talentostawan pay ganallasqataq. Chay uj talentota hap'ejri. Ah, imaynatataq paykuna ganaspa karqanku, iskay kutita doblaspa karqanku. Ah, paykuna sumaqtachu hina parlay atinku. Ah, sumaqta yachaspa kanku, as sumaqtachu hina atispa kanku, paykuna as sumaqta sumaq yuyayniyuq kanku, chaywan chayrayku hina mana nuqa ajinachu kani, mana nuqaypata kanchu ajina, mana atinichu parlaytapis sumaqta, mana mana yuyayniypis sumaqchu. Chayrayku chay uj mana atinchu atipayta sumaqta uj talentollapis kapun chay qallariy atin. Pero nuqari uj talentollata quspa kawarqa chayrayku nuqa uj talentota pierdes chay entonces pay phiñakuspa rimawanqa nispa. Chayrayku pay pakayusqa hallp'a ukhuman. Chanta sunqun ukhupiri ah imatacha pay hap'iqasqa chay phisqa talentosta chay phisqa talentostawan chayachimuspa kasqa. Chayrayku chay ujnin iskay talentosta hap'iqasqa chayachimullasqataq iskay talentostawan. Chayta rikuspa pay imaynatataq paykuna ñawpaqman ruranku. Pay chayta qhawarinman karqa chay chayta reparakunman karqa chay paypis ganay atinman karqa uj talentota. Pero pay mana sunqunpi munarqachu hap'iqayta paymanta paykunamanta. Chayrayku pakaykuspa hallp'a ukhuman uj día kutimusqa tiempo pasasqanmantawan señornin. Chanta tapurisqa sapa ujkunata chanta chay phisqa talento hap'iqta tapusqa. Ya, nuqapis phisqa talentostawan nuqa ganaspa karqani negociaspa nispa nisqa. Ah, qan kanki uj siervo fiel y sumaq bueno kanki nispa ajinata nisqa. Ah, entonces nuqanchis sumaq kusikuywan kananchis tiyan nispa nisqa. Chay picha hap'iqasqa chay iskay talentosta chaypis Señor, nuqapis pay hina, nuqapis lluqsispa karqani negociaytawan iskay talentostawan apamuni chayrayku nispa nispa. Ah, qampis kanki uj sumaq siervo fiel kanki, entonces qan participay atinki chay fiestaman señor pata. Chanta tapurillasqataq chay hap'isqa uj talentota pay chayta. Kay señor piensasqa. Ah, paypis paykunata qhatinman karqa chay piensasqanman hina. Kay señor imatataq pay uyariyta munan paymanta chay señornin imatataq uyariy munarqa paymanta. Ah, pay piensarqa, ah, señor, mana yachanichu imatataq ruwanayta, pero paykuna qhawarispa imaynatas ruwasqankuta nuqapis ruway atiyman, ajinata nuqapis ajinata apamullaymantaq karqa paykuna hina nispa. Pero mana pay ajinatachu kutichisqa. Imaynatataq pay kutichisqa? Kay ñawrispa chay chijllaynin 24 pi. Chay chayaspa pay chay hap'iqasqa chay uj talento chay nisqa, señor nuqa riqsirqayki qan as duro kasqaykita hina chanta maypicha tarpunki chaypi mana as Imaynatataq pay kutichispa kasqa? Ah, señor nispa nisan. Qan churaspa kanki maymancha mana maypicha chay tarpunki chayman. Noqa niyta munani kaymanta. Pay riqsin ujta señorninmanta ujchikanta. Paypaj chay señornin allin duro kaspa chayrayku pay qhachayta munan tukuyta. Chayrayku paypaj qhawarisqanman hina riqsispa hina karqa señorninta. Pay chay yuyayninman hina piensaspa mana qhatejchu nitaq hap'iqay atiqchu wakinmanta. Noqa sumaqta riqsini señorniyta. Pay chijllaspa kan chanta tukuy imatapis qhachuyman. Qan kanki allin malo, allin duro, allin saqra. Ajinata chay uj hap'iqasqa chay ajinata piensaspa kasarqa. Chayrayku kay señor nispa nisqa qan kanki allin qhella y allin saqra nispa nisqa. Noqanchis piensay atinchis chayqa nispa nisqa chay iskay talentota hap'iqasqa chayta nisqa. Chayrayku chay señornin yachas chay iskay talentota hap'iqasqa chay mana atarqachu ima ruwaytapis, pero chay phisqa talentota hap'iqasqa chay imaynatachus ruwasqanta ajinallatataq pay ruwasqa. Chayrayku pay mana señorninpata sunqunta riqsispachu kasarqa. Chay picha hap'iqasqa phisqa talentosta imaynatachá pay ruwaspa kasqa chayllata qhatisqa pay qhatillasqa imaynatachus purisqanta chayman hina. Chayrayku nillasqataq chay hap'iqasqa iskay talentosta chay nillasqataq paymanpis señor qan sumaq siervo kanki nispa nisqa. Chay ñawpaqmanta pacha mana yacharqachu sunqun kasqanta. Chayrayku pay qhatispa chay ñanta chay phisqa talentosta imaynatachus ruwasqanta pay ajinallatataq qhawarispa pay qhipan ajinata qhatillasqataq ruwaspa ajinallatataq. Chayrayku chanta chay iskay talentota hap'iqasqa chay imaynatataq ruwasqa pay hap'iqasqa chay phisqa talentosta imaynatachus ruwasqanta ajinata paypis qhatiqasqa. Chayrayku ajinata ruwasqa. Pay qhachunqa mana paypata kasqanta nispa. Ajina paypata mana kasqachu chay voluntadnin hap'iqananpaq nitaq rinanpaq. Chayrayku kay señor nisqa picha hap'iqasqa chay uj talentota hap'iqasqa chayta nisqa qan kanki qhella y mana as allinchu. Qankuna pimantaq nin qan kanki saqra nispa. Pitataq nin señor chay señornin nisqa. Chay uj talento hap'isqanta chayta. Dios tata niwanchis chay mana llullachu, mana qhellachu, mana wañuchinachu. Tukuy imaymana chay ruwasqas as saqra hina. Pero aswan hatun chay saqra chay imata. Uj picha mana ujchachakunchu Dios tataq sunqunwan achay. Chayrayku Dios tata imatataq qhawan uj sumaq askhata ofrendan ajinamantachu iglesiaman sapa kuti rin uj mana huchallinchu. Noqanchis nasikusqanchikña huchaw. Noqanchis nasikusqanchikña huchayuq chayrayku mana atinchischu mana huchasta ruwayta. Pero Señor imatataq qhawan, imataq allin sumaq paypaqqa mana paypaqqa picha mana sunqunta uqchachakunchu Dios tatawan chay achay saqra. Picha Dios tata sunqunwan ujllaman tukun chay, entonces achay allin sumaq. Ajinata nispa nisqa chay hap'iqasqa iskay talentosta chayta. Chanta qan kanki sumaq siervo y fiel kanki nispa chayrayku uqchachakun sunqunwan Señorpata. Imaraykutaq nisqa chay uj talentota hap'iqasqa chayta. Ima qan imaraykutaq ma uqchachakunkichu, imaraykutaq ma hap'iqarqankichu nispa. Chayrayku imataq uj kawsay sumaq kusikuywan allin sumaq kawsay uqchachakuna sunqunwan Dios tataqta achay sumaq. Imataq chay allin maldad saqra nisqa karunchasqa Dios tatamanta kanchis achay. Waj palabra tiyan kay Bibliapi, Segunda de Reyes nisqa libropi. Cuentarillasaykichis kay historiata hina. Kay Segunda de Reyes nisqapi David uj huchata ruwasqa, huchallisqa. Ajinata pay adulteraspa kasqa, adulterasqa chanta wañuchisqa chay esposonta y pay allinta huchata ruwaspa kasqa. Chayrayku Uriasta pay qhapanta qhatispa wañuchisqa chay Uriastapis. Kamachisqa paypaq discipulun, pero chay imacha pantayusqa chayta nisqa. Chay Natan nisqa yachachispa kasqa imaynatataq kutinan tiyan Dios tataman, imaynatataq pay kutirinan tiyan. Ajnata parlan Romanos libropi 15 nin, chaypi nin tukuy runas kanku llullas, pero David imanintaq kay kusikuymanta uj huchamanta perdonasqaña chay allin hatun bendición. Dios tata mana qhawaspa Dios tata kanchu chay imata chay huchallin chaykunasta allin sumaq chay. Chay David pataqa kapusqa uj wawan Absalón nisqa sutin kasqa. Umanmanta pacha kay tukuy cuerpon sumaq aycha cuerpopi kaspa allin sumaq buenitupis kanman hina karqa chanta justicianpis allinpis kanman hina kasqa. Absalón mana as entiende atiqchu kay papasunpata sunqunta. Imaynatataq uj rey trataspa kanman siervonta ajinamanta. Ajinata mana entiende atisqachu kay papasun. Chanta kay Absalón pata tiyapusqa deseon rey kananpaq icharaykutaq pay ajinata suyas. Chay llaqtamanta llaqta runas rimanarqanku Davidman, pero ne pay nej imaraykutas rinki Davidman. Noqaypata tiyapuwan askha problema. Qan sumaq kanki. Ajina qampata tiyan razonniyki ajnata pay hap'ispa. Chanta waj runaspis ajinallamantataq. Imaraykutaq ma ripunkichu? Ah, hap'iqanaykipaq chay Joseta, qan kanki correcto. Qampata tiyapusunki razonniyki. Ajnata pay hap'iqaspa kasqa, uyarispa kasqa, ajnata tantakusqanku 200 runas hina. 200 runas. Absalón qhachuy munasqa chay reypaj kananta. Chanta David rinan karqa chay reinommantapacha. Chay militarninku nin chay Davidpatawan Absalonmantawan allinta chocaj kanku nin. Chanta kasqa nin chay Davidmanta uj coronel hina Joab nisqa sutin kasqa. Chay coronel nisqa Davidta qhepakunanta wasinpi. Ah, noqa maqanakunay tiyan. Mana qam qhepakunayki tiyan, allin importante qhepakunayki nispa. Tukuy chay militar hina chay Absalonpata suyasarqanku Davidta wañuchinankupaq. Ama hamuychu chay guerraman qhepakullay nispa nisqanku. Chanta pay mana acompañaspa chay militarta nisqa. Qankuna uyarinaykichista munani imatas nisqaykichista chay Absalonpa ajinata pay kamachisqa chay militaresninta. Ajinata pay chanta chay militar qayllaykusqa chay Joabta. Coronel kaypi kasan Absalón haqay hach'amanta as hap'ikusan nispa. Ajinata pay sapan qhipakusqa y ajina hach'ampi warkhuyusqa hina. Joab nisqa siervonta imaraykutaq qan wañuchiwaj karqa, imaraykutaq qan kawsajta dejarqanki nispa nisqa. Qan wañuchinki chay noqa qusayki allin t'inkata nispa, ajinata nispa nisqa. Chay ratupi kay siervon nisqa noqa uyarispa karqani uj ordenta quspa karqayku chay David nisqa. Noqanchispata reyninchis niwanchis misericordianchis kananta Absalonman Absalonpaj nispa. Noqa wañuchiyman chay qampis wañuchillawankitaq noqata nispa. Qan quwankipis allin askha qullqita noqa mana atinichu ruwayta kamachisqaykita. Chayrayku noqa kawsasaqta noqa kawsananta dejanallay karqa. Noqa mana atinichu suyayta qan hina. Ajinata apasqa chay warmita hina chanta wañuchisqa chaypi. Chay David uyarispa kay noticiata Absalonmanta. Ah, waway Absalón, Absalón nispa. Ah. Noqallapis wañuyman karqa, imaraykutaq qan wañunki nispa llakiywan kasqa. David pay suyasarqa wawanta. Absalón mana kaporqachu chay askha huchas kaporqa, mana aceptay atarqachu imatachus huchallisqanta papasunta chayta mana aceptarqachu. Chanta chay ripuytawan chay David adulterasaj chunkawan chay chay Tamarwan adulterasqa y adulterasqamanta wañuchisqa. Absalón, qan riqsispa kanki imatachus ruwasqaykita nispa. Chanta pay munasqa chay Joab pay sonqon imaynachus kasqanta chayta parlarikunanta chay Davidmanta, pero payri ma ajinatachu ruwasqa. Pay as coronel Davidmanta hina karqa. Uj waj coronel chay Saulmanta hina kasqa Abed nisqa. Chayrayku Joab sumajta riqsisqa imaynachus wasin Davidpata kasqanta. Chayrayku chay Uriastapis wañuchinanpaj Joabman apachisqa uj cartata hina. Chanta ajinata askha cosasta riqsarqa Davidpata imaynachus kasqanta. Ajinata pay riqsispa chay imaynachus pantasqasninta Davidmanta, ajinata pay ordenta qusqa David nisqamanta. Chayrayku pay mana sumajta riqsinman karqa chay David imastachus pantasqasninta chay Joab sumajtachus riqsarqa Davidmanta. David sumajtachus riqsarqa Davidmanta, Absalonmanta. Paypata allintapis sumajta riqsispa, pero paykuna siguej kanku piensasqas ninkullata, ajinata noqanchis parlasanchis. Chay Mateo 22 parlasan uj jap'iqasqa uj talentuta nin. Uj pensamiento nejta pay nisqa noqa riqsini kay piensasqayta chay, entonces mana obedecenanpaj, mana jap'iqananpaj, mana ñawpajman rinanpaj uj piensayllata pay jap'iqasqa. Ajinata pay chay riqsisqanta yachaqaspa mana pay nipimanta jap'iqay munarqachu nimatapis. Chay siervon Joabpata chay mana atejchu waj laduntan karinchayta chay Davidmanta. Chay misericordia kapunawanchis tiyan Absalonpaj nispa nisqan. Ajinata noqa ni jayk'aj atinichu saruyta chay orden kamachisqanta rayniymanta nispa. Joab piensasqa noqa sumajta riqsini Davidta, Absalontapis sumaj riqsini, chayrayku pay mana suyay atisqachu. Mana sumajta riqsispa, mana jap'iqay munaspa, mana sunqunta ujllata kay atisqachu Davidmanta. Chay allin hatun maldad karqa Davidwan. Noqanchis parlasanchis imachus chay maldad, imachus sumaj imachus. Chayrayku Dios tata imatachus qhawan, imatataj chanta uj qhawallantaj. Chantapis chay juchas ruwana, juchallina chay chay aswan jatunchu mana allin jatunchu, imataj aswan jatun Dios tatata mana qhawarina achay. Chay sumaj ruwasqasninta ruwan. Imataj astawan agradan Dios tataman? Ujchachana sonqonchista Dios tata sonqonwan achay allin sumaj. Chay doctores Bibliamanta parlanku chaykuna. Chay wata 141 nisqapi tiempo Abrahammanta Moisés kama chay tiempopi ajinata chay generación chay ley nisqapi kasqa. Chanta chamusqanmanta Jesucristo kay munduman kay día kama chay tiempo gracia nisqapi kawsasanchis. Imapaqtaq Dios tata quwasqanchis chay ley nisqata chay kamachiykunasta? Runas huchatapis ruwanku huchallinkupis, pero mana huchasapas hinachu qhipakunankupaq. Wakinkuna piensanku nuqa allin bueno kani chayrayku leyta quwasqanchis riqsinanchispaq imachus hucha kasqanta. Mana leyta quwanchischu hunt'ananchispaqchu. Mana hunt'aspa chay mandamientosta risunchis hanaq pachaman mana ajinachu chay. Chay leynin Dios tataqta chay kamachisninmanta nuqanchis yachananchispaq imaynachus huchas kasqanta Dios tataq ñawpaqninpi achaypaq. Chayrayku chay fue kawsayta askha runas Dios tata ima sunquwantaq quwarqanchis chay leyta, ima sunquwan. Yachananchispaq imachus hucha kasqanta, pero uj ruwayta munan, obedeceyta munan chay leyta sumaqta ruwayta munan, mana atintaqchu. Chayrayku uj runa pita atin hunt'ayta chay leyta hina chay fariseos hina, chay sumaqta chay fariseospis apamusqanku uj warmi adulterasqa chayta. Chay leyman hinaqa rumiswan ch'anqananchis tiyan, imananqataq entonces Jesucristo nispa paykuna nisqanku. Jesucristo nisqa, ch'anqaychis rumiwan picha mana huchayuq kankichis chaykuna. Tukuy chaypi kasarqanku picha mana huchan kanchu chay ch'anqanan karqa. Chayrayku chay fariseosqa mana sunqunta qhaway atiqchu kanku chay leyman hinachu. Paykuna apamurqanku kay warmita leyman hinalla. Paykunaqta mana kapurqachu sumaqmanta chay ley kasqanta. Paykuna sumaqta qhawarikunkuman sunqunkuta chay reconocenkuman karqa chay huchanta sunqunpi kasqanta, entonces Jesucristo ñawpaqninpi paykuna k'umuykunkuman karqa. Ajinata chay tiempopi allin sumaq kusa karqa paykuna hap'iqanankupaq huchankumanta mayllasqa kanankupaq, pero paykuna apamuspa karqanku kay warmi adulterasqa chayllata. Pero paykuna qhawarikuytawan condenasqa kasqankuta entonces ripusqanku. Chay ley Jesucristo ñawpaqninpi huchasapa kasqanta, pero chay condenación imaniytataq munan karunchachiwan Jesucristomanta. Jesucristo nisqa chay fariseosta. Qankuna ukhupi ni hayk'aqchu huchallinkichis, pichá mana huchayuq kankichis achay ch'anqaychis kay warmita hucha pichá ma huchayuq kankichis chayta. Pichá mana huchata ruwankichischu achay ch'anqaychis nispa. Entonces chay fariseos ch'anqankuman karqa. Pero Jesucristo nisqa pichá ni ujllapis huchayuqchu kan, entonces chay ch'anqaykuychis nispa nisqa. Chay fariseos runaj ñawpaqninpi manapis huchata ruwankuman hina karqa, pero Dios Jesuspaj ñawpaqninpi paykuna huchayuq kasarqanku. Chayrayku Jesucristo nisqa pichá mana huchayuq chay ch'anqay. Pichá mana huchayuqchu achay ch'anqaykuychis kay warmita nispa nisqa. Uj hinataq uj mana huchata ruwanchu y uj mana huchata ruwanchu. Achay uj hinataq. Kikinchu uj huchata ruwan uj mana huchata ruwan chay? Mana. Chayrayku askha runas hunt'ay munanku chay mandamientosta chay leypaj uranpi kasanku. Huchata ruwan chay huchasapa nispa. Mana mana huchata ruwaqtinri entonces justo kaspa kan, mana ajinachu. Uj manapis huchata ruwanchu, pero huchayuq nasikuspa kan, entonces huchasapa. Uj huchasapaqa mana ruwasqan huchallisqanraykuchu. Huchatapis ruwan mana kapunchu huchan chay, entonces mana huchasapachu. Pero askhas qhapakunku huchallini nispa. Justo chayqa mana huchallinanchu tiyan. Imaginakuspa kan uj mana huchallinchu chay, entonces yuyanchis mana huchayuq kasqanta. Wakinkuna piensanku, mana noqa huchallinichu, entonces noqa ch'anqaykuy atini nispa. Chanta Jesucristo naqtiri pichá mana huchayuqchu chay, entonces ch'anqaykuychis chay rumiwan nispa, entonces mana ni pipis ch'anqaykuy atisqankuchu. Manapis ruwarqankuchu huchata chay ñawpaqman chaypi, pero sunqunpi karqa huchasninku. Ajinata paykuna chay fariseos piensasqanku mana noqayku huchasapaschu kayku pay hina nispa. Jesucristo nerqa chay pichá mana huchayuqchu kankichis chay, entonces ch'anqaykuychis nispa. Entonces paykuna sunqunpi allin condenasqa sientekusqanku. Chayrayku askha runas kasanku leypaj uranpi huchallinku chay, mana huchallinku chay, entonces mana justo kanku nispa. Ajnata imaginakunku justo kaspa, entonces wakin tapurikunku qan huchayuqchu kanki, huchata huchallinkichu. Imaraykuchus paykuna piensanku uj justoqa mana ruwaqtin, mana huchallaqtin, entonces justo nisqa kan nispa, ajnata piensanku. Kay Bibliapi parlan ni uj justo kanchu, ni ujllapis kanchu uj justo. Chay mana huchata ruwaspa chayrayku mana niyta munanchu uj mana huchata ruwanchu ni chayta nin. Noqanchismanqa Adanmanta Evamantawan hucha yaykuwasqanchis, chaynaqtataq noqanchis huchayuq kasqanchis. Uj ni huchatapis ruwanchu, pero yaykunan tiyan infiernoman. Imaraykuchus nasikuspa kasqa huchayuq. Ajnata hap'isqa chay huchata ruwaspa, aunque manapis huchata ruwanchu infiernoman, mana ruwanchu huchata infiernoman ripuspa hinan. Chayrayku nin Noqanchis kikinmanta chay obrasninman obranchismanta noqanchis junt'asqanchisraymanta mana atinchischu junt'ayta. Noqanchis juchallinchis, pero mana atinchischu qhechuyta chay juchanchista. Chayrayku uj alabanzapi lluqsin noqa juchayta qhechunaypaq Jesucristo llawarninllanwan. Noqanchis pata mana kapuwanchismanchu jucha imarayku? Mana noqanchis juchallisqanchisraykuchu. Noqanchis nacikusqanchisña juchayuq, pero Jesucristo kawsan noqa sunquypi, entonces chay diamantapacha. Ajnata noqanchis ninchis justo kasqanchista askha runas. Chay obrasninta ruwaspa ajnata kamachisqanta achayta ruway munaspa. Picha juchata juchallinku achaykunas kanku juchayuq nispa. Picha mana juchallinkuchu picha achay mana justus nisqa kanku nispa ajnata yuyasanku. Pero chiqanmanta uj juchasapaqa imaraykutaq juchasapaqa juchayuq kasqanmanta. Juchallinpis uj mana juchallispa hinanpis manapis juchayuq kanman hina. Kay Bibliapi imaynatataq parlan picha justo picha juchayuq chayta. Mana ruwasqanman hinachu, juchayuq kasqan juchallisqanman hinachu. Mana ninchu uj justo kanqa juchallisqanrayku mana juchallisqanraykuchu. Pero tiyan chay justo picha pichanku llimphuchanku chay juchankuta chay. A ver, qhawarisunchis kay San Mateo 25 chay Señornin nisqa chay hap'iqasqa uj talentuta chayta qan kanki malo, saqra, imaraykutaq mana qan tapurirqankichu? Paykuna compañía atarqanku chay kusikuyninwan chay Señorpata. Paykuna saqesqanku phisqa talesta phisqa talentostawan saqenku iskay talentotawan qampis uj talentotawan saqey atiwaq karqa. Qampis ajnata tapuriwaq karqa puririwaq karqa sumaqta. Ajnata askha tiempopi ruwaspa kani apaspa huchata iglesiamanta chayrayku tiyapawan huchay. Chayrayku Jesucristo wañun huchaynejta. Noqanchis qhawaspa kanchis teatrota ichari. Wañuspa kan cruzpi y chay sepulcropi kinsa diata kaspa chanta resucitasqa ichari. Tutamanta rirqayku kay Palmasolaman. Chaypi paykuna chay cárcel ukhupi kasanku, cárcel ukhupi kaspa huchankumantapis pagasankuman hina. Chay tukuy huchankumanta pagaspa paykuna lluqsiy atinku. Chay carcelmanta lluqsiy atinku. Jesucristopis kikillantaq. Pay kanan kasarqa sepulcropi pagananpaq tukuy huchanchismanta. Chay pagaytawan tukuy huchanchismanta chanta lluqsispa kanman lluqsimurqa chay sepulcromanta. Chay testificanawanchispaq pay resucitan, pay kawsarimun huchanchista tukuyta pampachapun qhichwakapun mayllawanchis. Chay Hebreos 9pi Uj ladomanta kanman karqa huchanchismanta pagananchis uj kutillata pay presentakuspa kaspa sacrificakuspa qhechunawanchista huchata qhechuwasqanchis uj kutillata wiñay wiñaypaq. Chay mayu Jordán nisqapi Jesucristo hap'iqasqa bautizota Juan el Bautista niqta. Ajinata Juan Bautista chay representaspa kay mundota huchasta pasachisqa makinta churaspa Jesucristoman. Imataq kay mundo kay runas kawsasanchis kay mundopi achhaykunas niyta munasan. Chayrayku uj runamanta pacha nasikuq runakama chay mundo. Pitaq chay mundo? Noqa nasikuni wañunaykama. Chayrayku wañunan chay uj wañunankama runa achay chay mundo. Chayrayku kay Hebreos libropi parlasawanchis. Jesucristo kutimunqa kay mundo tukukuqtin. Chayrayku pay qhechusqa huchata tukuy mundumanta. Tukuy Adán huchas Adanmanta pacha chay cruzpi wañuspa tukuymanta qhechusqa huchasta. Kunan día tawa horasmanta laqha laqhapi noqata chayamuspa karqani chay kay Santa Cruzman. Chay qhawarispa kay avión ukhupi noqa rikuspa karqani Santa Cruzta tukuy ladomanta. Uj chikantawan wicharispa noqa rikuspa karqani chay Latinoamérica nisqa llaqtata. Astawan patapi Dios tata qhawaspa kasan tukuy mundota. Noqanchis rikuy atinchis kayllata. Wicharispa pataman pataman astawan rikuy atinchis. Noqanchis qhawanchis chay uj tiempo ukhupi. Dios tata mana qhawanchu noqa chay nasikusqaymanta pacha Dios tata qhaway atin tukuy imata. Chayrayku uj kutillapi pay qhaway atin tukuy mundumanta. Chayrayku uj kutillata paypis huchanchista qhechusqa. Chayrayku noqanchis piensarikuspa yuyarikuspa kay runa ukhupi mana entiende atinchischu imataq chamuspa kanqa haqay ñawpaqman huchayta pitaq qhechunqachu imataq nispa. Pero Dios tatapaq tukuy imapis q'alitunña. Dios tataq ñawpaqninpi uj kutillata qhechuspa kan perdonapuwanchista huchanchismanta chayrayku noqanchista sut'inmanta niwanchis justos kasqanchista. Kay sunqun Dios tataqta tapurispa qankuna hap'iqanaykichis tiyan. Pero sapa ujpis piensankichis noqa yani achay tukuy imapis Dios tatapaq. Entonces paykuna karunchasanku chay evangeliota waj ladomanta ajinata chay evangeliota hap'ispa kan uj talentotapis hap'iqankuman hina qhawarispa tapurikuspa hap'iqay atin pero pay mana atiqchu ajinata ruwayta. Noqaypata razonniy tiyan chayrayku mana nimatapis tapurikuqchu. Ajinata tapurinman karqa chay hap'iqanman karqa sunquntataq ujchachanman karqa. Achay ajina kusa agradaspa kan Dios tata, pero mana pay aceptaspa. Ajinata noqanchispis uyaniraj uyarisaspa evangelioта piensaspa kanchis noqaypata sumaq riqsisqay Dios tatamanta riqsisqay allin kusa nispa. Noqa huchata ruwasaqpuni, entonces mana noqa justo kay atinichu. Pero kay Bibliapi ma ajinachu. Uj kutillata wiñay wiñaypaq huchanchista qhachuwasqanchis, ajinata noqanchista nisawanchis, ajinata testificaspa kasan. Chayrayku Dios tata ajinata niwanchis chay, entonces noqanchis sonqonchista ujchachanallanchis tiyan Dios tataq sonqonwan. Mana sonqonchis ujchachakun chay, sigue piensasallanpuni noqa huchallini, noqa huchayuq kani. Chay allin hatun maldad Dios tataq ñawpaqninpi. Uj palabratawan qhawarisunchis. Kay Romanos nisqa libropi, ujpi, Romanos libropi, uj. Chay chijlaynin 16 yuqpi, mana p'enqakunichu kay evangeliomanta imaraykuchus atiynin Dios tataqta salvacionpaq pichá paypi creen chay judiopis y griego kaqtinpis. Kay evangelio naqta imanisantaq Dios tata? Kaypi mana nisanchu pichá tukuy yachan riqsin salvacionmanta ajnatachu nisan, salvacionta qonqa ajnatachu nisan. Pichá tukuy creenku, pichá tukuy creenku chay chayman. Uj yachan, uj creen chay achay ajina. Sapa runa yachan Jesucristo hamun huchanchisnejta, pero mana cree atinkuchu. Imaniytataq munan? Mana nisanchu pichá yachanku chaykuna poderniyuq kanqanku, mana ajnatachu nisan. Pichá creenku salvacionta qonqa, entonces chaykuna qhipakuspa kanqanku atiyninwan Dios tataqta. Mana riqsinamantachu, sino creenamanta. Manapis creenchu Diosta, pero yachan sumaqta, pero huchallayuqpuni chay. Pero uj creen palabranpi Dios tataqta manaña huchayuq kasqanta chay, allin diferentian creenamanta hina. Chayrayku Dios tataq ñawpaqninpi mana kikinchu, no creenanchis tiyan. Creen chay, entonces chayman chayan chay salvación. Ajinata 15 diasta kasarqa sepulcrupi Jesucristupis. Pay pagasarqa tukuy huchanchismanta pagaspaña lluqsimuy atarqa chay sepulcrumanta. Chayrayku kay Romanos 4pi ajinata nisan. Romanos 4pi chijlaynin 25yuqpi. Pay entregasqa kasqa kay noqanchis huchallisqanchis nejta y resucitamusqa justificawasqanchistaq. Pay entregasqa kasqa chay huchallisqanchis nejta y resucitamusqa justificanawanchispaq. Pay justificanawanchispaq resucitanan karqa. Chayrayku qankuna creenkichischu Jesucristo resucitasqanta manachu. Chayrayku noqanchis kasqanchis justificasqasña. Chayrayku Dios tata hina noqanchis justificasqaña kasqanchis. Chay salvacionta hap'iqasqanmanta, entonces Espíritu Santo regalo hina hamun. Imataq Espíritu Santo? Ah, chay Espíritu Dios tataqta. Kay santidad Dios tataqta. Chayrayku qankuna ama chay riqsisqaykichiswan ladunyachiychischu Dios tataq palabranta. Chay uj talentota hap'iq hina, chay siervo hina ama hinata ladunyachiychischu. Manapis sumaqta entiendenkichischu, manapis sumaq yachankichischu, pero ya tapurikuspa entiendespa hap'iqay atinkichis chay justicianta Dios tataqta. Ujtawan cuentarisaychis. Imataq chay hatun maldad Dios tata ñawpaqninpi picha mana ujchachakunchu sunqunwan Dios tataqta, achay aswan hatun maldad nisqa, allin hatun hucha. Chay voluntadnin Dios tataqta imataq noqanchis kanchis justificasqasña, salvasqasña kanchis chay Jesucristoq llawarnin niqta. Chaytataq noqanchis creespa ujchachakunanchis tiyan Dios tataq sunqunwan. Achay niyta munan uj sumaq siervo Dios tataqta. Kusikuywantaq chanta tiyanqa. Mañakusunchis. Dios tatay, gracias quspa kayku. Noqayku nasikurqayku huchayuqña. Pero Dios tata mana munanchu ni uj runa yaykunanta infiernuman. Ajnata kachamuwaspa karqayku Jesucristo hinispata chay huchaykumanta chay cruzpi wañuspa tukuy llawarninta hich'aspa huchayku llimphuchasqa kananpaq, pampachasqa kananpaq. Ah, noqayku huchalliykupis, pero llawarnin niqta noqayku kayku santificasqasña, manaña huchapis kapuwaykuchu, ajina kayku justos nisqa uj kutillata wiñay wiñaypaq. Ajinata glorificaspa kayku Dios tatata. Dios tata hap'iqay tukuy gloriata. Ajinata mañakamuyku Jesucristo sutinpi. Amén. Gracias taqayku hermanos.